hapon sa mga Ilonggo, ari naman kita diri sa isa ka event nga very special gid para sa mga kabataan, like sa mga teenagers, sa mga 5 years old and above up to 17 years old, kay ipakita nila ang talent kay nga maging future ni sila nga mag-represent sa Iloilo sa iban nga country as Miss Universe, Miss Philippines. That's why interview ta di si ma'am nga nagpa-join siya sa iya bata. Okay nga nag-join ka mo diri ma'am ang imo bata. Ay gusto yung ma-try ma'am kay na namian siya sa model mo. Oh, yun. Ano yung talent, ma'am? Modeling ma'am. Ay, wow. Okay. Si Langga. Langga, gusto mo gid mag-join? Do you want to join? Do you want to join? Yay! Okay, very good. Okay, daugon mo gid. Good luck, Langga. Ay, wow. Okay, the future model of Iloilo. Okay, salamat. Mayong hapon mga Ilongga, ari kita diri sa event sa buong hapon sa Rubharo. Then may nakita ko di nga gwapa-gwapa nga isa ka host. So siya gid ang aton pamangkuton kay siya gid na nakabalo sa event sa buong hapon. So let's go. Interviewon ta siya. Si Ma'am, gwapa. Hi. So this day is the search for Little Miss Preteen and Teen Pacific World 2023, and it is open for kids 5 to 17 years old, and you are encouraged to join GID because you will have exposure to the Fashionette magazine, and of course open siya for fashionistas, those who want to be models, and it is also open for 5 to 17 years old. So join na ka mo. Thank you so much. Oh, beautiful si mo, madam. Okay, thank you. Ladies and gentlemen, presenting to you the little beautiful girl of Iloilo, maybe the future Miss Iloilo or Miss Universe. Tell me the reason why you would like to join this contest. I would like to join this contest because I really wanted to join more contests. And when I was young, I always watched Miss Universe, and I also want to participate in one. So that's why I joined Little Miss Pacific World to invite everybody to see me in the center stage. Wow, very smart and very talented little one. See? Very high heel. Oh, can you give me a round? Hala, nahuya, gid kuya sa sarili ko, kay bisan sa English pa lang, pierde, gid kuya sang contestant nga ining nga gamay-gamay nga dalaga. Ay, ambot na lang sa rampa-rampa pa lang, wala na ko sinabi, tama ka taas, iya high heel. Te, mabato pa ko da, wala na tumbalay, na ko puli, na lang ko pierde na si tita mo Langga. Thank you, gid. Ari pagkitaon ta kamo sa mga supportive parents o mga stage mother. Hello mga Langga. Amo niya mga contestant naton nga mga gwapa ka mga sexy nga mga baby pa. Pero do mga small dalagingging, di ba? Ang mga mommies, mama, wow, supportive gid sa mga anak, smiley. Do sila pang nakulbaan ang mga bata nila, kita mo very confident ang smile. Ang mga mama ang nakulbaan. So ang aton organizer very busy pa to sa entertain sa mga applicants niya. Then ilibot-libot ta kamo anay diri sa area. Diri kami subong sa 3rd floor kag diri ang event ni Sir Ronilo Ladjao i-held subong. Makita mo gid nga supportive gid ang family kay hindi lang ang mother kundi ang daddy ara man. Then ang titas, mga makeup artist, mga ila nga mga tutor sa ila rampa-rampa ara gid support. So just me, ara sila o sa kilid-kilid naga hinutikanay kung ano nang imuon para madaog gid ila contestant. Ari naman ang mga tita kag tito ara lang nagahulat-hulat sang time nga maumpisa na ang program. So for the meantime, ilibot-libot kamo anay samtang nakita ako ang mga heels ang contestant, hindi ko ni kaya, sila lang gid ang kakaya o ang mabuhok na kayo sang mami para magwapa pagid ang iya nga bata para wow kung amo na imo nanay no madaog gid na iya o are si mami suportado yaman iya bata nga lalaki. Bago abot lang si mami kag iya dalaga gabutunganay pasla kun din sila makadto. Then ang duha naman nga contestant ya practice sila anay sa stage para maging confident sila karon kun ara nagidya ang time nga mag-model na sila. Wow, ang mga Ilongga bala no bata pa ya
confident na gidya. Kita mo man si Inday, bisan sa kilid-kilid na lang ang mama niya na yung tutor niya. Ambal niya, okay, go. O, balikid, pose. O, kadto sa tunga, kadto sa kilid. Amo na ambal sang mama, batian ko gid. Tapos ang duha naman di, nagchika-chika sila. Ari bagid, believe it or not, ang tatay na gidya ang iyang tutor. Diyos ko, ang iyang manager, ang tatay or papa yan ni. Te, believe. Kung ako man proud ako nga, sexy akong bata. Tapos, model pa. O, si Inday, kag si Nene, hindi man pa perde. O, ang mali, okay, si Poise, pose. Si? Ay, Diyos ko. Lifong, nagid ako yan, nahuya ako sa sarili ko. Kung amo na atubang ko, bata. Pagani sila, pero pang miss you, nagid ang kimbot sang ila mga hawak. Ay, grabe. Ari ang atong future nga Miss Iloilo. I'm sure magwapa pag hindi siya magdako. Pag kay gamay pa lang stand out na ang beauty. Okay? Ari pag si Nini, sa legs pa lang, mawala na kamo sinabi. Hambal sang mama, sakit mo ti elangga. Abi ulit-uliton, ta suukan mo sapatos. Ang mga sapatos, ay, in order paniguro sa Shopee, kay mga baguhan, gidya. O, may sinabi ka mo da, tag 12 years old pa lang na ha. Pero tulo ka bala, ang mga body figure, do mga hamtong na gidya nga dalaga. Ay naku, nakailinggit. Makailinggit sila gidya. Ang mga organizer, ang aton judges, ready na sila. Okay, gina-ready ang mga documents. Nawili, kuya ako, niya rampa-rampa sa mga contestant. Kaya nga, ang mga mother, gidya ang ilang mga tutor, yes, ang ilang ang mga rampa-rampa. Si Sir Ronilo, busy pa gidya. Okay, hambal ko. Gay ko, bisampo lang ga. To your information, 12 years old pa lang ining gwapa nga ini. Sa buhok pa lang, sa smile pa lang, killer na. O, maano ka mo sa duwa nga ni Ari Pagido, si Inday, inchik mata, o. Chinese beauty. Nan, mga dalagang Pilipina, gidya, sa mga buhok pa lang. Ay, naku, wala na ka mo sinabi. Perde, gid ka mo sa mga Ilongga. Pag ang Ilongga, nagseryoso, kag nagpagwapa, wala na ka mo. Kita mo man, supportive with ang mga parents. Kag Ari Pagisinday, ay, kagwapa ka, smile ka na. Isang dimple niya, diba? Cute, may future niya dalaga. O, amala mama, kapti ko kay nakulbaan ko ma. Si, supportive gid ang mama sa iyang dalaga. Oy, kanami lang. Ay, hala si Tuto, grabe. Abal sa mama, posing lang ga, posing. Marcinda, ka-cute kaya namian, kaya picture-picturan. Langga, pakita ako, bisang imo nga rampa. O, ari na. To the left, to the right. Go girl. Wala sinabi ang 6 bomb girl kag ang Miss You Little sang Pilipinas. See? Wala pa na formal lesson ha, pero ang kimbot to the max. Ay, ang bot na lang. Excited na ako mag-umpisa. Ay, Diyos ko. Kita nyo na. Te, pakontra pa ka muna eh. Perde na, may nagdaog na. Okay, ang nagdaog si Little One, si Inday. Oh, sa tiil pa lang, wala na kita sinabi. How about sa tsura? Grabe. Filipina ang beauty. Ara, busy sila. Sa sobra nila, karampa-rampa practice, inuhaw na ang iban. Hambala, lakata, bala, miga, lakata, tubal sa stage. So, practice, si pakot ko, gid. Hinaga niya, miga, practice sila sa babaw. Na-entertain, gid, kuya, bala. First time ko niya sa event nga mga amo-amo ni, pero actually sa una nag-inta-inta ko ni, pero hindi gid amo ni ka seryoso. Subong niya, bata pa ya, seryoso na wala pa nag-umpisa ga, practice na nga daan para confident na gid kun ara na gid ja karon. Ay, grabe. Applause si kuya makita mo gid nga ang mga mama gid ang excited kay nga hindi isla conforme ko anong beauty sang bata nila ginapagwapahan gid ja todo. Damo scenario diri subong. Wala unta tangakon pang video kay nawili gid ako ya. Wala di boring, no boring moments gid diri ya. Grabe gid ja kasadya. Kay nga mga kimbot to pati ang bata 4 years old pa lang tong little boy. Ang balala. Mama, maano ko ma, posing ba si mama dito ka umpisa o dito ka. Noon pati man siya bala sa iya mama. 4 years old pa lang na si Tuto, ka model na de, madaog may future si Tuto. Gwapo pa na
Te, ang bali, ano ma? Di na ako makadto. Ay, ambot ka sadya lang Ay, ambot si Inday. Kagwapa, gid ka ina pa niya ako tulok-tulok sa iya. Namian, gid ko na sa iya. May future ka gid lang ga. Kay 12 years old ka palang amo na beauty mo. Ari, pagid si naka-red atong akon favorite. Bala kagina. O, mano ka da. Ay, ambot na lang aka nami. Gid ko ako imo mama. Ay, permit, gid ka iramparampahan. Mailog-ilogid ko sa imo rampa ari sila ka mga cute. Actually, mga beautiful gid sila tanan. Ka mga cute gid. Ay, ambot lang ka mga cute gid tanan. So, sino maghambal nga ang Ilongga hindi gwapa gid ang mga Ilongga. Pag may naghambal na hindi gwapa. Hindi ko pagpatanawon vlog ko. Sa mga sapatos palang perde na sila, di ba? Preparahan gid sa mga kabataan, believe gid ko yaya interesado gid sila ya sa contest kay kung hindi ni sila interesado hindi ni sila mag-amuni ka preparar. So nagposing-posing ni ang tanan kanami lang sa ila si sir na ilang nga coach. No, pamati ka mo hambal ni sir, kinanglan madaog gid ka mo ha. Ay kasadya lamang Gapungko-pungko lang niya mga parents pero excited na ni sila tanan nga mag-start na gid ang program. So gahulat-hulat lang gamay ang ator organizer kay dugay-dugay maumpisa na. So samtang wala pa man, libot-libot lang ti di anay. Kay wala gid ko yung naburingan niya. Tanan gid nga movement diri sa kalatabo sa kabataan naga-enjoy gid ako ya. Na bisan diin lang didaan nga sulok ya. May naga-posing wala untat ang posingay nila ya. Kag nagarampa gid sila ya. Kanami pa di galio na may mga attraction pa di sa babaw pwede pa sila di kakuan kapa picture nan ara ang mga parents supportive gid nan tiyaga-tiyaga gid sila hulat-hulat sa ilang mga kabataan kay because supportado nila din ang ilang mga bata interesado gid sa amo na nga contest. So hulat-hulat lang kita anay ha samtang wala pa nag-start tanaw-tanaw lang kamo anay sa mga beauty sa mga contestant ha. Di mo do mga dalaga na sila tutokon pero hindi ano lang na sila si Tuto bisan din na mag-practice ang bala din kita mamakadtuma dito naman ang bali mama niya pati man sa kay mama niya ari feeling mo dalaga na ni sila hindi pa ano pa lang ni sila teens ay, amot kasadya lang. Nag-enjoy gid si ako sa event nga ini. Kabay pa nga sa daso ni event, invited do na mai-invite liwat ako ni Tuto Ronel. Nara naman nag-umpisa na. Ulat-ulat na kita hay kay gapila-pila na sila. Wow, bisan ang mga bata gapila ang mananay gapila man sa dugdugdug ang dughan nila ni sa kulba. Kung ano matabo sa bata nila basi kulbaan sa stage. Ang mga contestant nga iba naga-smile. Busy pa sila na entertain nila na ila sarili para hindi sila maburingan. Sa palibot sinigali may mga shop man ng mga salon basi mapamake ang mga contestant ara gid pero wala kay ang mga nanay mismo go makeup ara ready na ang tanan lapit na lang gid mag-umpisa gani tiyaga-tiyagaan nyo na lang ha kay makakita gid kamo sang senaryo nga makawiwili kag masadya kay napapanilag kusang mga ginikanan diri sa kilid-kilid baw kay pagalalaba ilaliog kusan o pa maumpisa ining program kay nga excited na gid sila makita kung paano magrampa ila bata kag magdaog syempre bisan ako man gusto ko yung magdaog di bata ako lalo kung amuni ang contest nga pagwapa ay alam may nakita ako di nga kababayan ko ara tag sinikoy ari-ari na amo na ang event ngalan sa event subong kung sino pa na gusto mag-intra, pwede pa. Please line up at the right side of the stage. Thank you. Good afternoon, everyone, and welcome to Robinson's Carol. Before we start, may we minister these all to the world. Amen. To inspire, let us have LM Production in the Philippines for a short welcome message. Thank you so much for coming. I'm very happy that you came all over from Iloilo just to participate in this pageant. When this was offered to me, I considered it as a wonderful opportunity and platform for the kids and the teens. Ilonggo na lang ako.
para at least direct to the point. Ang pageant naman is called, actually this is organized by LM Production from Sydney, Australia. And then, they wanted to branch out in the Philippines because they've been handling beauty pageants for kids and teens dito for many years. They also have a magazine, it's called Fashionate Magazine. So, the competition is this. There will be a beauty pageant and a modeling competition. The beauty pageant is Little Miss Preteen and Teens Philippines Pacific World franchise ni siya pageant from Thailand and Myanmar. So the winners for kids, preteens, and teen category is isa na sila dalawon sa competition, international competition sa ating organizer. Second, it's a usual pageant. So may winner naman dito sa Australia. So makompete man yung Australia sa international. So kita ang ma-represent sa Philippines. Also, there will be 3 contestants as well na kuwakot sa Manila, sa Pampanga. So, dungan man subong sa ating pageant. Next is the modeling. This is the Philippine Fashionistas for boys and girls. Of course, 5 years old to 17 years old. Divided man na siya sa 3 categories. So, tatlo man ang winners natin sa 3 age categories. So, ang winners dila nato niya may cash prize plus mayroon sila sa modeling contract sa aton nga magazine. Ang magazine nato will be printed in Australia. However, some of the copies ipadala din sa aton sa Philippines para may copies ng mga contestants. Kasi ito yung natin may copies sa mga hotels, mga business outlets dito sa Iloilo as well. So, it's a good platform para sa inyong mga kids to gain their confidence. Kaya ma-show ang ilang talent. We are not talking about Iloilo alone. We're talking about showing their talent, in Australia and some parts of the world. The good thing about this one again is this will be a way for you to showcase the best of Ilonggo talents, the best of Iloilo. And I'm so happy that you have come all the way here para mag-participate and the best of luck para sa ating mga kids. I hope mag-enjoy ka mo sa ating presentation this afternoon. It's both a presentation and a screening as well. Thank you so much. Have a wonderful day. To be continued lang nato ng aton pageant ha tomorrow. Again, see you tomorrow para sa aton yung next nga posting, okay? Na may ang lasa, kaya hindi siya sobra katamis, hindi man siya sobra ka ng ng malasa. Ito na tama-tama gid sa panlasa. The best ning, no? The best. Thank you. Thank you, Kunam. Thank you so much. Thank you. More power sa Kunam. Muni ang staff sang Kunam diri sa may food fest sa Robinson Haro. Si Sir, ang duwa ka mga makisig kag very approachable nga mga staff sang Kunam. So kadto na kamo di sa Robinson's Haro kag magbakal sang Kunam. Damo sila variant.